Copyright disclaimer under Section 107 of the Copyright Act 1976. Allowance is made for fair use for purposes as criticism, comment, news, reporting, scholarship, and research. Fair use is a use permitted by copyright statute that might otherwise be infringing. Non-profit, educational, or personal use tip the balance in favor of fair use. Dinini video hingga 18 bosorni slide kom boyos rokni bereite jela rokni bagai. Thikno khonakan dorok jeboro rokni boyos jelate beri rokni 14, 15, 16 amhai borok rok o video belaikino important norok nainani noring bagai o video senamjakte obo kuboi kothoma kuboi story. Norok di bagai o video belaikino special aban bagai norok in jora nai tongdi paithak jora soyasa. Hingga dinini video senglai sinai. Khoroksa berai bini umur matro 14 bosor. Tei o berai jerai Pune-ni railway station o bwchawui. Somoy kolok romui nasing dongo bini dolno bufrubo phaino hinui. A jorao sarik sanja wngkha o berai Pune-o no tongo bini nok. Tei bini nok Pune-ni railway station ni sai tikisa hachalono tongo okthai bisana thangke gana no omohai himui no thangpai khlai tongmano apuru bo nasingte 10:30 yakabe 10:30 omohai time wngkha horni hingke bo ajarao nasingjak bini dol no belaikino tamni hingke bini dol bono kok rijak a Pune railway station no phai no bobai malainai hinui abagai bo bini dol no khatung khajake nasingjak aro gontare gonta romui phiaba nasingfano asuk somoy romui nasingfano bini dol phailia bobono bini dol no phone call try khlaifano bat bo kuno fano response manjalia bini dol ni phaisingtui hingke haikeno phade phaino hinui nasingmang ajago bo bwsawi tongkha tei kaisa phaising bini dol hingke bo bai malaina phagui phapano phailia ajorao tei kuno phano bini phaising tui response manjaglia phairok hinui bo hingke norok tang bwskangono saka 14 bosor boyos tei bo bini sago kuno maturity kwrui cherai ni wansukmung abagui bwkhaklai tei bo ajagao gontare gonta tongui bini dol no khatung khajake nasingjak ajagao ajorao ayang tui no khoroksa autowala thangui tongmani apro o burui no saichung bwsajak nukha saichung bwsajak nugui langka somoy jora bono follow khlai tongkha o autowala bo a autowala khel khlaika somoy kwduk paromui o burui o jago nasingjak tei bini ganoguni bo kebo kwrui obo hairok sujok nungma bai o autowala o burui ganao thangkhe burui bai kok lamrok sanani naikha tei autowala bono kok sungma bai o burui bo ukolok bwskango wansukyawi bini sago eba bini ajorao jet wngmani bo jotono kok khulogui saire baikha o autowala no cherai jaba ukolok bwskang kuno wansukna rengya abagui autowala bo kisa borok kaham haike kok sama bai bobo bwkhamanui bufani soman wngui bo jotono khulogui saire baikha o autowala no joto kok khulogui sabai mani yagulo kheno o autowala bo ajagani kotol langkha tei o buri khe tabuk bo bini dol no nasingui tongo tei bo bin bwkhabo kaisa wansukmung bin dol bono mane khe bono kisa joli jakhana abagui no haya wngui tongkhana jolma hamkangke bo phaiano sokpaiano hinui wansuk tongo o burui ajorao o kogrok no wansuk tui no bono phone call try khlaiui bono ajagao gontare gonta nasingui tongkha tabuk de phaino hinui a autowala bono nugui koklam sawui thangui pamani teisa passenger toneyakoi teisa railway station no a autowala sokpaikha passenger talangna bagui ajorao nukha teisa haino hai o burui o jagao no nasingjak kobor khlaiui bini dol no autowala ajorao wansukka sabono asuk kobor khe nasingui tongkha o burui no saichung omohaike dik hor kuthugo nasing tongma nugui tabuk hingke o autowala bono phai dana hanani bagui wansukka bini logi kebo kwrui hinui saimanui phai dana hana bagui tabuk hingke autowala
burini te sa hai na hai gana o thang fika gana o thang gei kaham hamia kok rok sungka tuala bono hingke kok sate kheno burinyo tini bisingo tui botol tong mano na haroi burinyo tui nung di hinui yakfare rika hingke buribo tui no na haroi ukolok buskang wan su yawi tui nung sika jepro tui no nunggui payo apro keno burini bokrok himma hai ngui phegui thangka tui no nung bai khang kino buri tui no nung mani yagulo aste khasia ngui thangka phegui aste bokrok himma hingke buri po saksa wachoka tui nung ma baiba ani sagota mo thangka hinui hingke to cherai no hinani unmature hingke ba hingke okolok buskang wan sukya buskango jebro no nugo abono no kaham haima tongo okra rok haibo okolok buskang wan sugi kaham na hamya na apetui rok wan sukya hingke borok siniani yakni tui botol haikina harui tuyo tamjani sapoloi rioi khaneoi tabo hingke lengnani nai tongkha bore phia bai kisa khasiu jorao lengna nai tongmani jorao no bori kalai nai tongkha apruke no wala bono no moi bini auto asogrikha jorao no wala bono sao nungje nini dol no nasingui tongo dol no angkaham ke no saima no nini dol no sibusiniwo kisisa hakjal lama no malainya angno no bobai malai tunui reinai ni sawo hingke oborok khnawoi wala ni kok buri belai khino hamjakka kubui nongna tabo ke malai sinai bini dol bai hinui haike no bo hamjagu kai thangka wala bai wala pro buri no sinia no ke jaga lama teke talangai kaisa bolong jaga talangai thangka te bolong jaga talangai thangai buri no khorioi bolongo talangai bono emon je khe doskorm khlaika abo bono saimona bini sago buti hai kalai khana hinui kok na ang pura sanamu chunglia aprokena doskom khlaima sing khlaiei wala bini te sadawoi kupuni jagawot lang fika aprokena bo jagawot talang hingai no bono kaisa hotelo dawoi talang thaka hotelo dawoi muthoi rekha burekhe tabuk bo khasia no ungui tongkho tui nungmani bitinite sabuk phano saria kho aporoke no buri no bisna mohol dimani yagulo kheno osla wala bini dol rok no kol khai no hunka jagao jung mosmasti khlailai phaidi nong ni bagai buri khorok sana narakjak hai rokhni saka aboni olokhino bini dol rok phaibaika 9 jona dol rok phaibaika aboni olokhino borok khoroksa ke doskorm khlaika borok 10 jon milioi hingke chirik boke bokhananai kerekha bini kok no buhuk muthu bui doskorm khlaika haike mangno buri chirik bo ke bofano khananai kerei kabo ke bofano khananai kerei haike no sojjo khlaiei matongkha buri aboni ulokhino borok joto doskorm khlaibai mani yagulo ke dawi hai no hai tesat lang fika aporoke no borok 10 joni bisingo khoroksa borok talangai thango bono pune ni simi mumbai talangai ajagani railway station khiklai ryo bono je sapano ungthun yakabe kidnap pano ungthun hini de khiklai rei abo borongni wansukmu bono ajago khiklai rei ka aboni ulokhino borok nogo kipilai thangka buri saijungno aro klangai saimi bongni intention tamo bongni wansukmung tamo ajagao klang thangke ba buri no ke bo buthari dekhibe no borok haike naike ba kidnap da khlai talang no hinai klang thangka kidnap khlai thangtung hinai apro buri saijungno dada railway station no kirijang mukhang belaikino gabrok ja te rok bo kijing mijik obahai engjak lala liling liglagai apro buri ajorao saijung ajago teisa haino haike bere ano help khlai no hinai te bini sago belaikino kebel next level ni habaniat engmani yagulo bo belaikino kebel engjak
Abagai azarao boroke bonukhe ba help decline hini bo azagao no khujrui asugui tongkha azarao no azagani railway station ni kormosari mangnirok bono nukha azagao rirok kiching michik ungja hingke a borok rok bowan sukha obo boran buri azagao tong paikana hinai hingke norok tabu wan sukkona obo tabu hingke azagani kormosari rok nukhaba bo banchi siwan eba bono help rok khlaiui nogorogo tunui reya hinai phia ba obo haiya borok bo haino hai bongni wan sumung hamya bai bono romui tesa haino hai bono sinia nugya jagao langgui hebanit eba doskorm khlaika masa tei masa bono khairo gyaui beri borok nugui saisung nugui bono haino hai tesa o 10 jon borok khaima haino o 2 jon borok ba haino hai doskorm khlaika o beri chiru boke bukhananai korikha ka boke bukhananai korikha busukse kosto ungkha aboni olekhana homang nui rok doskorm khlaibai mani yago lekhana o beri kun mote khai bongni yakni yogui khaprumkha tei bini janban chirinani bagui o railway station thangai ajorao o railway bo cholui tongo aste aste khai bowan sukya garei bo jaga o rail thang ajagao bo phatchake kakha bini janno ban chirinani bagui bo saimaya bwskangni lamao tamo hungna tong belekino kiri jaga boroksak ungma bai bo ukolok bwskang wansu yawi a train o kakha o train thangui tongo Mumbai ni simi Chandigarh thangui tongo tei bo a train no kajak Chandigarh thangmani lamao tei bo a rail o kajak Chandigarh soboika jefru Chandigarh soboika bo a jagani ongkhorui a railway station o bwthagui ri kiching michikke bukhnai ligi lagai ungjak a jorao kheno horoksa police nukha a jorao phiaba a police borok kaham ungma bai o buri no nugui bini hal rok no nugui jekono kaisa ungkhana hine wansugui bono a jorao bobo kok salaina bagui bini ganao thangka phiaba o buri belai khono kirijak bini swkangni kok rok no wansugui bono borok kaham hinui autowala tei mangni kormachari rok no help sanma baba amahai khaijagui bini bwkhao kirima hapjak aboni bagui bo police no chela rok no nugui bo kirikha belai kheno o police ba bini ganao thangyawi bini condition rok no nugui eba saimanui bo bai kok salia aboni lekhena child labor rok no call khlaika child labor rok no call khlaimani yagulo kheno child labor rok sokai baikha a jorao buri rok phaika buri rok phaiui bo aprok kheno kisa khakchangma mangkha o buri aproke o buri no gabrok ma bai joto sai khnari baikha bini laithangjak kok rok no tam ungkha ungya aborok no hingke amorok khana bai mani yagulo investigation khlaibai mani yagulo kheno buri no hospital o tlangai thangka a Chandigarh ni hospital no amoni ulo kheno a jagani police rok bono bini thikana rok sungka bo jagani rok khinui aboni ulo joto kok rok sawi khnari paikha khnari mani ulo kheno Chandigarh ni police rok aplikeno Mumbai no contact khlai horka aplikeno Mumbai rok kheno Pune o saharika apro Pune o borok bini buma bukhasong bono missing diary report khlaijak saiman mani ulo buma songbo apro saiman kaje kaham koreng kheno police rok bono apro bini nogo sokriwi rohorka apro keno joto kok rok sungbai mani yagulo o railway station na CCTV just khlaima bai saiman kaje o auto wala tei mangni kormachari tei bin logiwo auto wala logiwo je tongnai ro jotono no police thana o tlangui postas khlaibai mani yagulo khe bono jelo dawi rijak mai mani yagulo khe awni ulo khe tamongkha obo kunu saiman dia aboni ulo kheno tamongkha tamongya kunu phano saiman dia tamni hingke omo je news story sajagui tongmani omo belai kheno kisa article bai swnamjak aboni bagui pura kok sajakliya o victims rok bai tam khlaika hinui aboni bagui norok na ang koina muchungbo je immature umor sobsukya borok rok taboni lini to
social media bai kerengjak Instagram Facebook amo haimang kerengjak phiaba amo hairok bai kerengdui baksa umor soksia rogono chela bwrwi rom lai kok salayo hamjak layo phiaba sinianu ke borok ba amo haike thangkai amo haino ungnai joto borok no saya je umor soksia amo hairok no si sango jotono award tongbai di tei jotono